Halo. Halo. Pat posisi jinoe, Adoe? Lôn Jakarta. Di Jakarta. Padub trép ka Jakarta kan? Lôn 2 thôn. 2 thôn. Pakon Adoe kawéh agama laén, Adoe meutuwah? Ya, banyak sih. Kon peue alasan? Ayo, ayo, nyang mungken bantu lôn. Kon, si meunoe, ya, keu lagèe lôn bi contoh meunoe, meusti lagèe tanyoe tabloe breueh saboh umpang kah? Tabuka breueh nyang ka na neubatèe dang lhèe neuk, nyang lhèe neuk neubatèe jeuet tapayoe, tacok neubatèe lhèe neuk, tacok breueh nyang le tatagun. Kadang-kadang watèe ka lakèe bantu bak ureueng geutanyoe, ureueng Islam awai, ha geutanyoe bantu, kadang-kadang lagèe bunoe hana ngon bantu atau kriet lagèe nyan, bèk tapeusangkot keu agama. Nyang itu bantu lôn, oh. Oh, cuma awak nyan lagèe, berarti lôn nggak ikut cuma awak nyan, awak nyan perhatian keu lôn. Bèk meunan Adoe meutuwah hai, sayang mak, sayang ayah. Awak nyan ibantu Adoe meutuwah, iteupeue agama geutanyoe, iseurang, cara ikot nyan ibantu. Ulôn, pada ulôn nyang ka keunan, tetap han. Ma jinoe sajan soe tinggai Jakarta na? Sajan gak na. Saya awak Kristen. Ai, aku kelong. Ya, aku peurumoh keu Kristen, ya, lakoe keu Islam. Kiban nyan? Angku, meunyo lakoe keu Islam, ya, peurumoh Kristen. Lakoe keu Islam, peurumoh Kristen? Ha. Kiban cara udép nyang baru nyan? Oh. Kon sidroe ka duek inan mantong kan, hana ka balek agama kan? Kiban? Hana ka balek agama kan, ka duek inan mantong ka keureuja kan? Balek. Ya Allah, ya Rahman, Tuhan. Keupeue ka balek? Nyang lakoe nyan mantong ureueng Muslim tu? Hai, ya, banyak cit. Karena awak inong gak nyan ureueng kaya. Maka jih hana geuteubiet. Lakoe gobnyan? Peurumoh gobnyan ureueng kaya. Maka jih geutem lakoe gobnyan. Lakoe gobnyan Islam mantong? Lakoe gobnyan Islam mantong. Oh, kapal lewat ya. Peue Cina ya? Ai, keturunan Cina tapi Islam nyang lakoe geuh. Kon nyang inong geuh Cina? Nyang inong Cina. Lakoe geuh Cina cit ka tamong Islam. Lakoe geuh memang kiban. Ai, nyoe keu wajah, wajah ureueng Cina, tapi gobnyan lahé keu bak ureueng Cina, bak ureueng Islam. Nyan ka eu adoe meutuah. Meulakoe gobnyan mantong lam agama geutanyoe. Keupeue ka tamong agama sinong nyan? Ni awak nyan nyang geutanyoe bantu lôn. Bèk lé. Bèk lé. Di Salong na Jakarta, hana empat bu, hana empat empat E, hana péng. Awak nyan nyang bantu lôn. Kon watèe bantu droe peue maka ka pinah agama, meunyoe bantu ka, meunyoe kafé bantu, cok ju hana peue-peue, nyang bèk agama bèk balek-balek. Cuma ada orang Islam kan hana awak bantu tu. Nah, wahai keu bukti jih ka droe tinggai sajan lakoe ureueng Cina nyan, ikot Islam cit jih. Cuma dah pulang. Cit ban. Hana Islam bantu lôn. Nah, dak ilôn kutem bantu, ilôn kutem bantu droe. Ka woe bak thot. Watèe ka lheueh lagèe nyoe baru manyum peugah kutem bantu, kutem bantu. Sigohlom tu meusti droe ta. Karena ilôn hana teuhubong ngon droe kiban cara kubantu. Meunyoe pi leumbak kuala mantong, lalu ulakèe nembui di surau bagah, cit teuhubong. Nyan nomor lôn ban jaweueb ureueng laén. Hana kubagi lôn, hana peureulèe bagi nombor lôn, peureulèe ngon droe keuh mantong. Bujroh hadapan lôn, nyan dong. Amak mantong na? Mak. Oh, na tapi hana kutupat. Nombor droe keuh mantong nyoe, nombor droe bak Facebook lôn teumé. Keujeuet lôn WA. Kok jai kai bagi-bagi nombor droe keu lé awak nyan. Kon lôn bagi, lôn bak Facebook lôn teumé. Hai, rata grup kai peutamong lôn. Nyang keu mak ngon ayah na geupeue? Ngon ayah hana. Mak ngon ayah, huh, hana geuteupeue lôn nyan. Nyang keu meunyo ayah ngon mak lôn hana geuteupeue. Ha, ka sayang, meunyo geuteupeue lé mak ngon ayah, ka sayang teuh klik. Tapi meunyo aneuk kan geuteupeue. Woe, woe, dong tuah, woe, woe. Islam rahmat lil alamin. Bèk pike keu ureueng hana bantu. Islam hana, karena ka hana meurumpok ureueng bantu. Lam jih bèk meunan jaweueb Islam. Bèk bai bantu lé kafé, nyoe ka langsung mengalih kepada kafé, bèk meunan. Dak maté di na meunyo soe peureumeun tan. Karena kadang-kadang hana soe peurumoh ka bèk pike meunan dong dua. Tengok udép lam rantau cit meunan kadang-kadang ka hana soe peurumoh. Udép lam rantau beda ngon udép di Aceh nyoe. Adak beugaséh-gaséh that, insya Allah nyang Aceh na ureueng bantu. Ka teuwoe meutuwah keunoe, ngat lôn uroe bak ngon rakan lôn Jakarta. Lôn lakèe meu'ah bri, that lôn han kutem balik, keunan lôn han jeuet kubalik lé. Kiban? Lôn han kutem balik u Aceh dan lôn han jeuet kubalik lé agama droe. Ya Allah, adoe meutuwah, ka pike-pike lé adoe meutuwah hai. Lôn sempat disogok lé awak Islam, bukon lôn kutem balik, tapi lôn han kutem. Ilôn kon kusogok, ilôn kon kusogok. Ai di mijeuet péng mantong 50 juta, han kutem tamong. Apalagi nyang tangan kosong nyan, leubeh lom han kutem. Ijok péng 50 juta, kah meukatem mengucapkan dua kalimat syahadat, kah ijok péng 50 juta jinoe cash. Lôn peugah ju, meu'ah, lôn meukarat, lôn brat nyoe untuk mengucapkan kata-kata nyan. Ha, padub trép ka adoe meutuwah gata lam agama Kristen? 4 buleuen. Hah? Barô 4 buleuen. Ya Allah, ya Rahman, ka trép bagoe. Pakon nyoe barô viral, teuma? Nyoe barô peugöt status dulu, awai hana peugöt. Oh, man. Pat gampông nyan na? Gampông Keudè Lubok. Keudè Lubok, Jalan Meunasah Panton nah. Jalan Meunasah Panton, tamong u dalam jih. Man. Meunasah Panton, Tanjung Teungai, Simbayu, Teupeng Gajah, Tanjung Dalam, Keudè Lubok. Mat inan droe keu soe nyoe? Nan lôn nyang gampông Sipon. Sipon, nan asli Ipon Saiful. Asli nan leungkap lôn Samsul Bahari, nyang tujoh gampông Sipon. Man jinoe ka balek nan? Hana, ilôn nyan mantong nan droe ku. Jadi seulama 4 buleuen nyan ka kajak bak gereja? Ka lheueh. Tadi goe jak gereja. Sering. Kadang sigoe minggu dua goe, kadang sigoe minggu sigoe. Mana lah adoe meutuwah nyan watèe kajak gereja peue na perasaan keuh? Watèe kajak gereja keunoe? Watèe kajak bak gereja peue na perasaan lam até keuh? Hana sapeue pih. Yakin meusagai. Aduh. Berarti jinoe droe ka mudik ngon ureueng Cina nyan? Kumudik ya, meugantung bak awaknyan lah. Awaknyan padub na ibi péng keudroe sabe, igaji, ikeureuja peue ibi péng meunan? Lôn sambil keureuja, nanti ibi péng leubeh. Ya, gaji normal 50, nanti jeuet 100, gaji 150. Enggak ada meutuwah. Mie lagèe nyang ka keureuja, mie duek na gara-gara péng ibantu droe ka aleh agama. Baik silap leubeh bak nyan, hai dong tuha ibi gaji teuh. Wah, di Teungku, baik dah keureuja di Aceh nyan. Ci, ci, adoe meutuwah ci seumike-seumike, sayang keu mak, sayang keu ayah, sayang keu tuboh droe teuh singoh. Adoe ka na yakin keu na ka beuet jameun ka teu'oh, agama Islam, agama kafé, tanyoe mi maté han seulamat iman teuh. Peue hana yakin keu lé keu agama tanyoe? Lôn hana yakin keu lé. Ada dasar teuh hana yakin, karena hana soe bantu. Karena hana bantu teuh. Iya, ada apa? Karena apa? Ci peue alasan peue karena hana yakin sehingga ka balik agama? Pokoknya aku hana yakin keu lé lagi. Bèk alasan karena hana bantu, mi hana bantu ramé ada upah ureueng hana. Bèk lé teupeugah cit ka lé, tapi nyoe di Aceh mantong pemerintahan mantong duek hana bantu nyoe, tapi bèk gara-gara hana soe bantu. Ada tamudik lam agama gob sama jih singoh. Agama laén mangat bantu. Hana péng, hana teumpat di, ibi mandum. Nyang keu ibantu keu na keumauan adoe meutuwah, ngai tarék droe keu lam agama gob. Kon ibantu karena keu pula inan meutuwah. Kalau daripada duek keunoe, daripada meuninggai inoe hana peue. Lagèe contoh ka tsunami, dub na ureueng bantuan kafé trok u Aceh. Kon hana bèk nyang ibantu, ibantu cit tacok, tapi kon na bèk tabalek agama gara-gara ibantu. Nyang meunan mantong. Ilôn, ibarat, pokok jih ilôn meunoe dong, ikut lôn, nyoe lam A lôn tetap berdiri pada A. Lôn hana tam berubah keu B. Dia nyang ikut lôn. Ya, aduh. Hom harapan baru geuh meunan adoe meutuwah nyoe namboi na bak lôn. Meunyoe memang singoh meurasa keu aci ka seumiké-seumiké lé di meutuhai. Kadang tu Allah geubuka pintoe hidayah lôn keudroe keuh beuh. Mudah-mudahan harapan lôn droe beukeumbali lam agama nyang beutôi. Insya Allah Taala. Meunan. Jeuet lah meunan adoe. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. Saya bersaksi. Saya bersaksi. Bahwasanya. Bahwasanya. Tiada Tuhan. Tiada Tuhan. Yang patut disembah. Yang patut disembah. Melainkan Allah. Melainkan Allah. وأشهد أن محمدا رسول الله. وأشهد أن محمدا رسول الله. Dan. Dan. Saya bersaksi. Saya bersaksi. Bahwasanya. Bahwasanya. Nabi Muhammad.